Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buli. Añí yián tókkan video clip di diya, 1 minit 29 sekend. Zará Burmese fori zano, ere screen or maze dahá de leká ekkán yián fori fariba, yián maze ki likí de, Naypyidaw atwe, Naypyidaw atwe, Naypyidaw lla buli. Naypyidaw maze mari félaiye, ere bútore dehó din ki, mane bekkún bum ókkol lage za. Dehó din bekkún bum ókkol in. Naypyidaw maze mari félaiye, hoó de, Min Aung Hlaing ore mari félaiye, nam dóri dóri hoór. Naypyidaw maze mari félaiye, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoó de funiba. Burmese buzá no foribo, onora andaz buzi fariba. Dehó din bekkún bum ókkol. Bóut screen or maze leká asé, Naypyidaw atwe, Naypyidaw maze mari félaiye. Te ere hotá hoó din, Burmese or maze hotá hoó din, dase, PDF hoó de uá. PDF decót hefazot goríbolla zin PDF ókkol tuli diye, e PDF ókkol. Tóile aijja PDF dase hailla binna PDF ókkol toiyar óiyere dase aijja Naypyidaw foijjonto mari félaiye taráttu hondilla hondilla ostor ókkol, hondilla hondilla átiyar ókkol só. Iín Rohingyar hísab maze Rohingyar loiyere dase nai kin goille Rohingyar átiyar dóijje de party iín bout age. Borma azadi óiye de yíalodi Rohingyar dase átiyar dóri aiyé de, tolai ókkol. Buijjó né? Aijja foijjonto uggwá undur holoddo banai no fare. Bani hotá hoitám saide ki, mane hotá hoile beci lamba hoó, aijja lamba no hoinne. PDF hoó de iín dase hailla binna uçiyore aijja ítara hoddúr foijjonto torokki ói goiso. Iín kiyór zoriya hoi faro né? Hotá yián hoibolla saide. Ó Rohingya ókkol iín kiyór zoriya hoi faro né? Ettefak hoó de zinis yiánor zoriya. Ettefak hoó de yiáne ki gorí no fare só. Ettefak, ettehad hoó de yián zinis beci dhoóñr zinis. Allah baade, buijjó né? Ei ettefak hoó de zinis yián. Badallah, hotá buijjó né? Ítarar bútore ki siyasot nai né? Ítarar bútore politics gorí nai né? Duniyai loi lobby gorí ítarar bútore nai? Ítarare terrorist hone hoór? Sual uçé de, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Ítara aijja kule am duniyair muúntu aiyóre asé, Naypyidaw mari félla, Min Aung Hlaing ore mari félla, hoi ettór ostor ókkol zodi dahái farat dóile, duniyai ítarare terrorist hon no accíl, hoi faron no accíl, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Aijja Rohingyare genocide gorí baade uddá 70 bosór man zulum gorí baade yó, ahérittu aiyóre dase genocide goijjé de, genocide gorí officially Amerikattú elan gorí baade yó kiyólla añára Rohingya ókkole iín gorí no farir. Bana tui Rohingyare naki terrorist hoó de. Kene insáf gorí báiyain hotá, fura Rohingya hotá, hotá hán. Ar zará Rohingyar dase politics loi kiyólla duniyai lobby gorí hoór, duniyai hoibar agottú ítara dase, hé, koum hon ekkán gorí aile iín terrorist buli tará duniyai hoibar agottú óre zaiyóre tará giya gorí goi, théle goi. Kula tamakat zai, OIC zai, eçe eçe zaiyóre dase tará dorhas ókkol mare goi. Iín terrorist ókkol, añára átiyar, añára lorai gorí ar bútottu no, ó suddir begairot ókkol. Ó suddir begairot ókkol. PDF hailla binna uçé de. Ítara duniyai kule am zodi endilla gorí gorí farat dóile sób video clip iba. To Rohingya kiyólla gorí no faitto? Rohingyare hon terrorist hoi faribo to sai hosé. Terrorist hoi no fara bana, Amerika iyót asé, OIC yar ICJ r agottú, ICC r agottú, ICC yar de ICC, ICJ ye. United Nation e Rohingyare genocide goijjé, en hoibar agottú kiyólla Amerika ye elan gorí diye. Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Yiánor bice ekkán dhoóñr mani nai né? Rohingya koumottú buzá no foribó né? Tuáñra buzóiyo de kolo, politics kiyólla yódde beçai no kolo. Duniyai terrorist hoi no fare na, Amerika agottú hoi diye de. Amerikar yar ICJ r faisalar agottú, ICC r faisalar agottú, United Nation or faisalar agottú, Amerika ye officially kiyólla hoi diye de. Rohingyare genocide goijjé, en kiyólla hoiyé de. Rohingya hoi fare, Rohingya hókolla buli loribo ítara, hókolla buli loro. Ítaralla rasta kúla raikké de. Duniyai terrorist hoi no fare man. Iín buzá no foribó né? Politics buzá hoddé no né? Politics tuáñra buzá hoddé no né? Iín buzá no foitto né? Officially elan goríbar giyattú, ICJ ttú, ICC ttú, United Nation ttú, Rohingyare, zeçé Rohingyar case ókkol soler eri. Héttu dase tará officially elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diye. Duniyaiye Rohingyare terrorist hoibo buli. Hoi fare duniyaiye. Arkanor bútore Rohingyar uggwá koumot loi uggwá jomaat asé, íbare terrorist horáibo buli. Amerikaye agottú ar Sinot zaiye sóccanai gorédde dekér, Sinare norom rakíbolla buli. Amerikaye dase agottú elan gorí diyé de no né? Duniyai honódino terrorist hoi faribó né Rohingyare? Rohingya átiyar dóri hókolla loré de ítara. Ítara zulum goijjé, ítara genocide goijjé. Ítara terrorist no. En hoó no fare fán no, Amerikaye agottú Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre elan gorí diyé de. Genocide goijjé de uggwá koumolla, koumottú. Ítarattú hát kuni maf. Uggwá koumor uore genocide goijjé, genocide óiye en hoilé, Ítalla hát kúli maf. Ítalla bout kessú goríbo, ítara genocide goijjé, ítarare, ítara mukabela goríbo, ítaralla fight goríbo, ítaralla tolan goríbo. Ki zani fúni no Amerika hoi diyé, Amerika en hoibo niki? Átiyar loi Rohingya ókkol golo en hoibo niki? Endilla hoó niki? Endilla hoi, endilla hoi fare niki duniyar kanunot? Hoi no faribo, tará Amerika iye agottú Rohingyar rasta kúla gorí diyé de. Rohingyalla, hé, átiyar dóri maroge en hoó no faribo no ne, officially elan gorí diyé de, Rohingyar genocide goijjé en hoiyére. Aijja soó ya. Aijja soó. PDF ókkol hailla binna uçí, duniyar muúntu ítara ettór ostor ókkol dikla diyar ruwa. Miyan mari félaibo hoi. Rohingya kiyólla no farar? Buijjó né? Rohingyar bútore politics buzíye beci duwa. Hát doroni fua mara hoódde, hát doroni Rohingyar mari félaiye de. Buijjó né? Aijja foijjonto tuáñra kessú no gorór, engorí Mog bagi ókkole bunda bunda, sang sang Rohingyar kalo uore dát bombari gorédde. Abas nodi nizam mari saite baijjó de koum no né tuáñra. Tuáñra yá abar koumolla ham gorór, Rohingyalla ham gorór hoilé, beci córmor hotá no ni. Laj córm, háiya córm nái de maincé hoibo de hotá hín. Misá hotáre fain lagai lagai, misá hotáre fain lagai lagai, koumore muúntu buzíye golai golai. Bidecor maze zaiyóre tuáñra oinno oinno decor maze settle óiyore, koumolla báfa sinta gorór hoiyóre koumore, hé, tobah de borbad goijjé, mumkin tuáñra goríba de de. Buijjó né? Iín hás gorí Rohingyar murubbi ókkol de, buzíya ókkol de, ítara sai félai diyé de ain. Ítara zodi endilla gorí ere dikla diyére hoibar dóile Miyan logore mari félaibo, ain endilla nifideme mari félaibo, ain hoiyóre duniyar muúntu ettór ostor ókkol dahái hoibar dóile Rohingya kiyólla hoi no farór? Rohingya kiyólla hoi no farór hoidde? Rohingyare Amerikar toroftú officially elan gorí baade ítara genocide goijjé, hoi baade kiyólla tuáñra kessú gorí félai toiyar no ór, mane ki? Tar no óile tuáñra nizam mari táko na, koume gorédde yián kiyólla tuáñra hosori diba? Hone hoiyé de, OIC re tuáñra bola zori gorá fai de. Ére to OIC e kúli dóre no hoó. OIC e hoiyé de bana, OIC e terrorist, ítara terrorist en no hoó. Ataullah terrorist en no hoó to. Hátiyara hátiyar dui party, hóraf party en hoiyé de na. Tuáñra iya, iya, ino no hoito. Tuáñra thélanor zoriya, tuáñra ítara terrorist en hoónor zoriya ítara dur hoiyé de. Iya, iya, OIC e hoiyé de. Zeçé hoó, zottu hoó, ítara no hoó. Duniyar ettór super power dec ókkol ítara no hoó. Ítara Ataullah terrorist, Rohingya terrorist en no hoó ítara aijjó foijjonto. No hoibo ítara. Terrorist hoité bóli ítara Amerika agottú ítara Rohingyare genocide óiye en hoi elan no goittó, rasta kúli diyé de Rohingyar átiyar dóri félaibo. Iín buzá foribó to. Politics buzá to hoódde no ni. Añí ar no hoiyum né, fura Rohingyar koumore hoidde. Hono duniyar hono kanune, hono law ye, hono United Nation, hono ICC, hono ICJ ye Rohingyare terrorist hoi no faribo. Ar terrorist hoi faitto bóli yar age hoi felaito. Rohingyattú zendilla gorí átiyar dóriyore hók lowa foré endilla gorí lowa, bazi ókkol hotá yián uráiyo, uite zendilla hoibo hók, ite zendilla hoibo hók, añára kiyá no hoiyum? Buijjó né? Añárattú ziyán gorá foré okto ibá maze koum fura zibar okto óiye. Zator uite sedi buzin diyore Allah, Allah nobi hoiye torika aiyóre nizor hók buli juddo jihad goró bazi ókkol. Eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.